Na 2020, ora ku nos a sali pa keda kla ku Komishon Komersio, i e dia ei tambe ora ku nos a bisa ku nos ta bai dun'é, e dia ei tambe, señor presidente, nos a haya krítika, nos a haya krítika, pasobra nan a bisa nos e 4000 ei no ta sufisiente, e kos einanan ta un ta peanuts, señor presidente. Pero señor presidente, pensa bo un rato si no tabata tin e suma ei. Pensa bo un rato. Paso e suma ei, señor presidente, ta un di e prome sumanan ku nos a hinka den presupuesto 2020, kaminda nos a reservá 40 mion pa asina por haya brinda e sosten akinan. De sosten i nos mester a bai pa kalkulá e ora einan kiko ta bira e ora e kondishonnan ku ne IPC. Nos a forma un komishon di kual ku ta ku gobièrnu i tambe ku representante di sektor privá pa asina nos por yega na algo ku por traha pa lokual ku ta komersio, señor presidente. I, señor presidente, el a traha. El a traha i di mi parti mi tin ku bisa mi ta gradisí tur esnan di e komishon komersio ku a sinta i sigur mi palabra di apresio un biaha mas na lokual ku tabata ekipo di SVB ku a yuda grandemente pa e yudansa aki por a yega di un manera efektivo na lokual ku tabata e kompanianan akinan, señor presidente. Ku tabata tin kosnan ku manera ta bisa no a bai bon, paso, señor presidente, na momento ei, hopi kompania, hopi persona a realisá ku bo mester tin bo kosnan na òrdu. Hopi hende realisá tambe ku si bo kompania no ta inskribí den registronan ofisial, bo no ta eksistí. I e ora einan mas ku klaro, bo no por haya e yudansanan ku tin. Señor presidente, ta hopi telefòn m'a haya, ta hopi menasa m'a haya, señor presidente. Paso no ta tur hende tabata kontentu ku e suma. Otronan tabata gradisí, señor presidente. Otronan tabata kier pa bo por a hasi eksepshon pa nan. Anto, señor presidente, laga mi para einan. Pasobra awe for di oposishon, nos ta sinti e preguntanan ta bin, kolega Wever a kontestá nan. Kaminda ku ke bisa ku no, ke absolvé e minister di tur lokual ke por a hasi, si m'a hasi bon, si m'a hasi malu. Señor presidente, nos a traha konforme nos leinan, konforme nos konsenshi, i esaki lokual nos a hasi den e pandemia aki tabata ta den e margen di lokual ku lei a brinda nos. Paso, señor presidente, ta bon pa mi splika. E promé pago a wòrdu duná na aprel, pero na e momentonan ei nos tabata kambiando kaba presupuesto di pais Aruba pa nos present'é i dia 1 di yüni 2020 nos a informá Parlamento, a manda un karta kaminda ku minister presidente mi persona ta informá Parlamento ariba kual tur ta yudansanan ku nos ta bai brinda i den e yudansanan aki tabata tin e parti aki tambe di sosten finansiero pa kuartal di 4000 florin. Pues eiden tambe, señor presidente, nos a informá Parlamento kaba riba esaki, nos a hink'é tambe den e kambio di presupuesto di 2020, señor presidente, pero na e mesun momento, na yüni 2020, ya kaba Departamento di Legislashon di Aruba tabata trahando riba e lei aki ku awe nos tin ariba nos lessenaar, señor presidente. Pues no ta un kos ku nos a hasi kosnan kon ku ta, señor presidente. Paso na yüni 2020 ya kaba nos a kuminsá traha riba dje. I importante, señor presidente, na ougùstùs 2020, na e momentonan ei tambe nos a deskribí, laga deskribí tur e proseso di a brinda lokual ku e yudansa ku nos tabata brindando na e momentonan ei, sigur esun di supsidio di salario, pero, señor presidente, tambe lokual ku ta e yudansa aki, nos a laga deskribí esakinan pa SOAB di Kòrsou. Nan a traha procesbeschrijvingennan, nan a pone tambe e risikonan, nan a deskribí e risikonan einan. Señor presidente, mi ta traha, mi ta indiká esaki pa mustra ku aunke tabata tin krísis na e pais aki, nos no a laga lòs di e reglanan, señor presidente. Nos a traha konforme di e reglanan, pasobra na e meu momento ei tabata tin CFT tambe ku ta mira mei, tabata tin Algemene Rekenkamer ku tabata mira mei. I tabata tin Centrale Accountantsdienst tabata mira mee. I, señor presidente, ta p'esei tambe nos a pidi SOAB di Kòrsou bini i pone tur e prosesonan akinan pasobra ta plaka di hende, señor presidente.